Aphrangsi laso Karbi arat do-an aphan tame dak Charli Teron, mane Handukar, Thorongkang Charli Teron, mane Handukar arong ahin pen lo. Ahok lo, ahok pen abang ke. Tarik 5 arni nelitum la don pharo aso nelitum kachesai ke chirung kelang an, chere kelang an, tangka maha kelang an pen ajok nelitum kachardom chardi abangphu ke mepik aput puthom pi aput ta me-et, put ta akimi me ave, vomut vokan pusitame methai. Oi, khinde khindai athai ave, langthe langpong anta methai. Hili ave, hepar ave. La nelitum arong Sarthe Teron, Hanboka, Rongjangphong pu, aphrang ke, sanon abang ke Hanboka Sarthe Teron. Tangte Hanboka Sarthe Teron along pini nanglitum labangso arong ke karkli ke son ko-an asi si nanglitum kepon-iklo, labangso aputhak than pachini mate amen. Nelitum akuru kulat atum ta non do-et. Bang kep. Long kep lo. Doan kep lo. Doan kep lo. Hemphu pen, Hemphu Mukrang Rasinja, Hemphu Chinthong pen danglok, Binong Recho Arnam, lapen Arnam Pharo, lapen Langhe, Rong Anglong, Langlise, Baba, lapen Havar He-i, la-ansi nelitum pirda akot nelitum vungpon thailo. Tangte labangso karkli kaphejo along akurusar amen ta nanglitum than pachini-ik ma? Lake nelitum kurusar do-etlo inut Prodip Killing, Hemphu Mukrang Rasinja, Hemphu Chinthong an. Binong Recho neli Rong Gaonbura amatlo. Mohen Sing Teron. Lapen Mohen Sing Teron lo neli. Lapen Arnam Pharo akuru ke Dorsing Hanse. Pusi ko pusi. Rong Anglong. Lake Nimu Dhoni Teron. Lapen Langhe. Oh, Ranjit Killing. Kurukula. Lapen Langlise. Chandra Hanse, lapen Murti Dotto Hanse, lapen Baba Roben Hanse, lapen Lukhi Ajek Joyson Hanse, lapen Kijusi Havar He-i Loren Hanse. Labangso angbong pen. Angbong pini kechardom chardi angton me-et. Hili hepar ave. Aput kipi, Binong Recho Arnam, Arnam Pharo, lapen Thanthuli Dak Turkethe Arnam, Piho Dakhi, Poho Dakhi Arnam, angton me-et, aput ari me-et. Tangte nanglitum la son kep pini la son kep ase arkli ke-etlo, labangso son kep ase karkli along. Mai kurusar kurula along kacherapdun mate borwa atum ta doji, labangso amen ta than pachini-ik ma? Pachini nangkok-i, doji. Lapen nelitum along borwa nangkacherapdun abangke Harlongbi Hanse, nelitum amekar asomar lo, ako nelitum ame asopo lo, Babu Hanse. Labangke borwa lo. Tangte pini nanglitum labangso arong ker along, Hanboka Sarthe Teron labangso arong ker along nanglitum aphan komane kethe keding lapuson nangkerapdun do ma? Ta aphrangsi neli dak Sarthe Teron Hanboka arat pen lapen neli hoi pen nanglitum pherangke bitung aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum aphan nangrap nangchetudun do. Kethe keding atum sitame ilitum dak lakha 26 Duarbagori MAC mate ilitum Education EM Sir Richard Tokbi, alangli sitame nelitum aphan labangso rong ke rong op aphan pu Karbi Karbak, methang anim methang adhorom pu chinghon pen alangli labangso arsikjit pen alangli chinidam si nelitum aphan kerap nangpajirdun do, tangka 2,000 nangpajirdun. Lapen labangso local MAC mate Education EM akhai Richard Tokbi pen kaprek lapuson rong rup pen kacherap do ma tangte? Oh, nelitum along lason rong rup ahin pen lo. Anparta ilitum ladak Deithor Town Committee Chairman Sir Jacob Tokbi alangli ahin penta labangso rong ke rong op aphan pu alangli ahin penta tangka 2,000 nelitum aphan kerap nangpajirdun. To pusi lapu ta dolang, hala. Parta dothulang, ladak Hanboka arong arat along pining det wali alangli aningkanvang sitame ladak nelitum Deithor LAMPS a-secretary Sir Purdip Killing la nelitum asor lo, alangli ke Hemphu anatthu akum sar ma lo, la alangli ahin penta hanve jonni alangli ahin pensi nelitum aphan rap pajirponlo. Apar dothulang la alangli along labangso a-LAMPS along cherapdun salesman akam si klemlo la Longki Hanse. La alangli ta bo jonni, alangli ladak Pirda Rongker aphan alangli nangcherapdunlo. Aparta lapuson thakthak si lapu nelitum ahemphu lo, Ruben Hanse, la alangli ahin penta, alangli ahin penta la banta bohot an alangli ahin pensi nelitum aphan rap pajirponlo. Lason thakthak si dothulang, nelitum akorte lo mate alangli ta kurusar lo Sir Joyson Hanse. Alangli ta pini la karkli kaphejo akuru kolak atum lapen borwa atum aphan alangli labangso karkli kaphejo atum koson apindeng si en nangji ma la alangli ahin pensi pajirponlo. Oh, neli men ke Sonro Hanse, neli ladak Hanboka Sarthe Teron arong amekar.